Estamos en un nuevo video de mi canal y entonces me regalaron unas plastilinas Play-Doh, así que las voy a abrir. Entonces ya la tengo abierta. Son morada y amarilla, verde y rosada. Así que acá hay unas imágenes. Yo voy a hacer una fresa, así que vamos a comenzar. Cojo un poquito de la plastilina rosada para hacer la fresa. Saco una bolita. Listo, saqué la bolita. Le hago la bolita, le hago como ese triangulito que tienen las fresas. Entonces acá ya está. Voy a coger la verde, voy a hacer las dos hojas de las fresas. Así que tienen que ser rápidos si no se seca. Entonces dos bolas, otras puntiagudas. Acá se hace así, para mí, yo creo que me está quedando rarita, pero igual es una fresa porque no tengo tiempo. Y ahí, y con estas rayitas de las uñas, les hago esto. Entonces acá quedó nuestra fresa. Bueno, para mí. ¡Chao!